Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Di sini saya akan menyampaikan tafsir Quran surah An-Nisa ayat 163. Ayatnya yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa atayna Dawud zabura. Sadaqallahul azim. Yang artinya, sesungguhnya telah kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad sebagaimana kami mewahyukan kepada Nabi Nuh dan nabi-nabi setelahnya, dan kami pula mewahyukan kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, dan Nabi Yakub dan anak cucu beliau dan anak cucunya, dan juga kepada Nabi Isa, Nabi Ayyub, Nabi Yunus, Nabi Harun, dan Nabi Sulaiman, dan kami juga menurunkan kitab Zabur kepada Nabi Daud. Sini saya membawakan tafsir Safwatut Tafasir karangan Imam Ali As-Sabuni. Jadi di dalam tafsir tersebut beliau menafsirkan, Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'dih. Sesungguhnya kami itu Muhammad sudah mewahyukan kepadamu. Kayak apa kami juga mewahyukan nang kayak lawan Nabi Nuh, lawan Nabi imbah Nabi Nuh juga. Nah, jadi sama apa yang kami wahyukan itu sama masalah tauhid juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di dalam tafsir Sidin nih, kenapa jadi Nabi Muhammad tuh disambut pemulaan, disambut berdahulu pada Nabi Nuh. Nah, kayak itu nah. Jadi ujar Imam Ali As-Sabuni ini, karena Allah tuh hendak mengagungkan, hendak memuliakan Nabi Muhammad SAW dari nabi-nabi yang lain, karena Nabi Muhammad adalah nabi yang paling utama dari nabi-nabi yang lain. Nah, lanjutnya, wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman. Nah, jadi di ayat tersebut Sidin itu menjelaskan bahwa Allah itu mewahyukan juga gasan keseluruhan nabi-nabi nih. Nah, dari Nabi Ibrahim, Nabi Ismail sampai yang lainnya. Jadi kenapa yuk jadi ngaran-ngaran bubuhan Sidin ini disambetakan dalam Al-Quran? Nah, jadi ujar Imam Ali As-Sabuni, bubuhan Sidin ini disambetakan dalam Al-Quran karena Allah tuh hendak mengagungkan buhan Sidin, memuliakan buhan Sidin. Nah, takzim wan buhan Sidin gitu nah. Karena kemuliaan buhan Sidin itu ada di masa hidup bubuhan Sidin juga. Nah, seperti Nabi Nuh. Nah, pertama kita Nabi Nuh. Kemuliaan Nabi Nuh ialah beliau tuh syekhnya bubuhan Nabi. Nah, syekhnya para Nabi. Nah, kawan juga Sidin tuh abah manusia nang kedua. Nah, kenapa jadi abah manusia nang kedua? Karena dari Sidin tuh banyak menurunkan keturunan, bahkan dari beberapa riwayat kelolih keturunan Nabi Nuh niam yang menurunkan suku-suku tuh yang ada di dunia ini. Nah, jadi Nabi Nuh lah sebagai abah nang kedua di dunia ini. Nah, imbah itu disambatakan pulang
Nabi Ibrahim. Nah, napa gerang jadi Nabi Ibrahim nilai di sambet juga dalam nah napa gerang kemuliaan sidin. Nah nang kita tahu tuh pasti dah lo sidin dibenam di api tapi kada hangit. Nah itu kemuliaan sidin juga, mukjizat sidin juga. Nah habis itu mukjizat sidin lawan kemuliaan sidin ialah sidin itu sebagai abah manusia nang ketiga imbah Nabi Nuh. Nah kenapa jadi disambut abah nang ketiga? Yuk. Nah karena sudah disambut Allah dalam Quran tuh ada ayatnya waja'alna fi dzurriyyatin nubuwah wal kitab. Nah yang artinya sudah kami jadikan pada keturunan-keturunan Nabi Ibrahim tuh ada nabi dan ada kitab. Makanya lo ada keturunan-keturunan Nabi Ibrahim tuh ada yang dapat kitab, ada yang jadi nabi juga kayak Nabi Ismail tuh keturunan Nabi Ibrahim juga. Bahkan Nabi Muhammad nabi kita pun keturunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam juga gitu. Nah makanya sidin tuh disambet abah nang ketiga dari umat manusia. Nah kemudian disambet lagi kenapa jadi dilincau ke Nabi Isa. Nah kenapa gerang ini ya. Nah jadi dilincau ke Nabi Isa kan disebutkan dalam ayat tuh lo wa Isa wa Ayub wa Yunus wa Harun. Jadi lo Nabi Ayub, Nabi Yunus, Nabi Harun tuh nabi-nabi sebelum Nabi Isa. Nah kenapa yuk? Nah jadi lo dijelaskan Imam Ali As-Sabuni ini di dalam kitab sidin ini lo sidin karena lika-liku nang dihadapi sidin ini liwar benar, sedihnya liwar jasidin, merintihnya liwar jasidin. Nah itu kenapa aja yang anunya salah satunya jasidin di dalam tafsir sidin tuh disampaikan sidin kaum Yahudi itu sangat-sangat keterlaluan, sangat-sangat membuli benar lawan Nabi Isa tersebut. Nah, sampai-sampai lo bubuhan kaum Yahudi ini nyampetin Nabi Isa tuh anak zina. Nah sampai karena abuhannya tuh menyambut anak zina karena Nabi Isa ini lahir kada beabah. Nah coba kita di kampung lo ada lahir nang kada beabah nih, wah kada betah lawas sampai ti orang juga kena anak zina ya. Nah mana abahnya kabur ke mana tuh sana itu sambutan ya dari dahulu sampai wah ini jadi sesambatan tuh ya kayak itu bang dah. Nah saking sakitnya hati sidin tuh nak disambeti anak zina. Kita loh disambeti anak zina wah kada napa lagi kita nyata dah merantauan kuitan bini kita. Nah kita kada tahu abah kita nang mana, abah kita yang ulah nih gen kabur juga orangnya kada bertanggung jawab. Nah kayak itu bang kan. Tapi lain lah Nabi Isa nih disambeti anak zina karena sidin kada abah karena itu bang dah mukjizat sidin yang diturunkan kepada sidin. Nah itu kemudian lo ada nang memuliakan banget lawan sidin yaitu kaum Nasrani. Nah sampai-sampai sidin ini disambet anak Tuhan. Nah jadi lika-liku nang hadapi Nabi Isa ini ada nang pahulutan, ada yang pembulian, ada juga yang pemujian benar. Nah pemujian benar nih ya temang sampai menyambut sidin anak Tuhan. Nah entah kada tahu kenapa disambut anak Tuhan nih yuk. Nah mun kita kada kuat imannya bah kita ngaku-ngaku kayak gitu udah anak Tuhan apa yang kita sambut gini percaya orang kayak Fir'aun aja ngaku-ngaku udah sampai jadi Tuhan lo. Mbahnya mati juga tengah laut. Nah apa ada Tuhan tuh ada kematian. Nah lanjut ayat selanjutnya tuh
Ada wa ataina Daud zabura. Nah, sesungguhnya Allah tuh kami menurunkan juga kepada Nabi Daud tuh kitab Zabur. Nah, jadi ujar ditambahkan juga oleh Imam Al-Qurtubi loh dalam tafsirnya Al-Qurtubi, Jasidin kenapa aja di dalam kitab Zabur tuh isinya Jasidin. Nah, jadi loh di dalam kitab Zabur itu ada masalah hukum-hukum Jasidin. Nah, selanjutnya ada juga Jasidin tuh masalah motivasi, masalah nasihat. Nah, ada Jasidin di dalamnya tuh nang kayak di Al-Qur'an nang kayak ada kisah-kisah terdahulu kadada di dalamnya tuh. Nah, itu pun nang ada di dalam kitab Zabur yang dikhususakan gesan Nabi Daud. Nah, mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Salah khilafnya mohon maaf. Semoga apa yang saya sampaikan ini dapat diambil manfaat dan dapat bermanfaat bagi sebataan. Wa iyyakum ajmain. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.